Kardom Karbi Englong, Pina Video Klalo, Mir Amen Mate Plawar, Litum Karbi Atum Ki Ong Dong Atum, Alosopi Marafan, Mir Amen Ki Irsi Keong, Lasi Kolobang Suami Si Kelang Men Nailo Nanglitum, Mate Kolobang Suami Rafansi, Amen Ki Jumen Nailo, Nanglitum Komen Boxong Token ang Pachini Alamthe. Totang te pinige Mir Amen Hai lang iksinang, Mate Abidole Static Lunang. Ili Karbi Hindu Dhorom Tum Kiching Hon Naya Mir, Lake Mir Ang. Mate English pen mate aring kelo pen alam ke lahen lo English pen amen ke lalo Indian Coral Tiger Club Cuik English pen amen ke lalo Canon Lily labang so video long Mir Amen ku peta do ulang tahai la sinang tum chini pulote komen bosong to penam chini no nili part 2 videos tami kona ikko lapen labang so video long Mir Amen Hai Kechok chi Dokok tahai la sinang tum han mate nili phan diya po pusi ningchethe lo Nanglitum Hensek channel pasal fan subscribe lang subscribe ingnon lapen like taping non lapen komen bang tenegri pinya video kelan sikang ton lo kur bang thu dei ho